Ɛ la ɣöö ce̱tkɛ min cia liŋ ɛ nɛy tin kɔn ci ben jɔw gua̱a̱th ɛmɛ te kɔn kɛ announcement mi nööŋä ni jɛ kä kɔn ca kɔn ŋuaŋ kɔn manɛ dapä diaal cäŋ ɛ walɛ mɛ cäŋ mi gɔaa kä manɛ dapä. Ɛ cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ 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 kä manɛ dapä. Ca kɔn ŋuaŋ ɛ nyadan kä mandan ni mama mual diaal kɛ ɣöö jɛn ci kuën nyaadɛ ala kɛɛdɛ. Kɛɛdan kɔn man diaal ɛ ti tin kɔn ɛ te kä social media ciɛ manɛ diaal tin kɔn ɛ la nuäri. Ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ kuëndɛ. Nyaadɛ cɔal ɛ Nyajueny Gatwec Tɔt. Nyajueny Gatwec ca rɔ̱diɛn mɛ kɛnɛ däman mi cɔal kɛ Tɛth Luay, Tɛth Luay Kɔaŋ Rɛt. Tɛth Luay Kɔaŋ Rɛt jɛn puɔ̱nydɛ kɛnɛ Nyajueny Gatwec Tɔt ca rɔ̱ nhɔl rɛy dhɔaran kä Europe ala ɣöö ba kuëndiɛn ba lat kɛ dee 20 kä pay ɛn bɛ däk puɔ̱nyni mɛ bek. Ci man kulɛ wee nɛ cɛ wee ŋän puɔ̱nydä ɛ ŋän ciɛ kɛl mi ci lät kɛl kɛ nuääri kä ci lɔcdä cɛ tɛth bä kɛ ɣöö ci nɛmɛ cɛ ben rɛy duëëlɛ. Ɛ jɛn ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ ɣöö ci nɛmɛ cɛ ben rɛy duëëlɛ. Ɛ jɛn lär ɛ kɔn diaal lär kɔn nɛy tin diaal kɔn lät kä social media kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär kä lär ɛ mani diaal tin kɔn kuacä support ɛ kɛn. Lär ɛ kɛ Tɛth Luay bä kä jiök kɛ ɣöö ci kuën nyadan cɛ cop go̱o̱rɛ blessing dun. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n bia jɛ liŋ ɛn ɣöö ci nyadan ni Nyajueny. Nyajueny Gatwec Tɔt ala nya mama mual diaal. Jɛn cɛ cop kɛ thok luaak kɛ cäŋ däär ɛn walɛ kä ci mani diaal ci lo̱ckiɛn cikɛ tɛth kä ca kɔn jiɔ mandiɛn ɣöö banɛ dɔw ko̱. So ɛn raan gua̱a̱r mi te thi̱n bi Yecu biɛ ka̱n kä bi blessing biɛ lar kɛ kui̱ gatdä nɔmɔ. Ci la di̱n ɣöö jɛn ba na nööŋ ɣɔ̱k. Mi la di̱n jɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy tɛk kɛ kɛɛliw kä tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ in nyandɛ wä pal ɣöö ji̱ raan mi ci dap kɛ gat. Kä cɛ ji̱ thiɛɛr. Ɛ ciɛ thöp kɛ cäŋ däär thilɛ mi päär kɛ gɔɔydɛ. Ɛ cäŋ cieŋ wur nan ci ben kä jɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ mi ca ka̱m ji̱. Kä cikɛ ben ala ɣöö cikɛ nyuur nhiamdun ɛ ca rɔ thiec. Ɛ Tɛth Luay kä kɔn ɛlɔ̱ŋ kɔn in diaal kɔn cɔal kɛ manɛ dapä kɛnɛ gua̱n dapä. So jɛn ba nyam mɛ ɛ nyi ciek mi gɔaa mi ca rɔ mi gɔaa man. Mi luni ɣöö wur mi cɔal kɛ Tɛth Luay Gatwec Rɛt jɛn cɛ kuɛn cäŋ mi gɔaa la lar kɛ. Nyajueny, I think jɛn ɛ nyi cieŋ waŋ. Nyajueny wee jɛ nyi cieŋ waŋ. Kɛ ɣöö mama mual diaal tɛkɛ cäŋ mi cɛ kɔn ruac känɛ lat ɛ gɔaa ɣöö jɛn ɛ nyi cieŋ a Nyajueny, but Nyajueny diɛ wä jɛ nyi cieŋ waŋ. Kä Nyajueny ca dap bɛ cieŋ mi thuɔ̱ɔ̱m mi gɔaa ni rɛy rieenikɛ. Mi luni ɣöö kɛl mi gɔaa kä kɔn kɔn ɛ kɔn i̱ cɔal kɛ man i̱ gan. Kä bɛ cu nyuɔ̱th kɔn bɛ ɣöö lät kɔn lät kɔn kɛ jakɛ kɔn kɛ jɛn banɛ gɔw. Lät kɔn lät kɔn kɛ jakɛ kɔn kɛ kɔn banɛ gɔw. Nyajueny kä raan jiɛn ro̱l mi dɔ̱diɛn. Ɛ bɛ kuɛn Nyajueny ca kuɛn kä kɛ kal man. Kɛ gɔɔy man kɛ wä jɛn ci man rɔm kä jɛn cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th, cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th naath. Ɛ kɛl bä mi bi kɔn moc bä kɔn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ rom gan ci dap kɛ gaat kɛ wä jɛn banɛ rɔɔdan jakɔ banɛ rɔ guir. Mi wi̱i̱ wa̱a̱ ram mi wä gɔaa ni rɛy tɛk kä du gua̱n ɛn ti thi̱n ba kuayku ba kä dɔp nɛy diaal. So kɛ kui̱ kä mi ciek ɔ lar mama tɛth, mama mual diaal lar jɛ Tɛth Luay ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mi thil i̱ gɔɔydɛ ca Nyajueny ca dee nɛn. Gua̱n Nyajueny kɛnɛ man Nyajueny kɛ family mi gɔaa. Mi ci cɛw Nyajueny cɛ rɔ jiɛc ni gɛ kɛ kal mi luni ɣöö ciek ɛmɛ ɛ ciɛŋ mi gɔaa. So kɛ kui̱ kä mi ciek ɣɔn jɛn ɛ bɛ kɛ ŋäraar kä ca kɔn ŋuaŋ amandan ni mama mual diaal. Bä yɛ kunyɔ kɛ mi jiɔ yɛn nyier diaal te ri̱c ni kä diaal. Ɣöö jɛn nyamɔ nyadan ri̱cdan. Ciɛ jɛn. Kɔn nɛy tin diaal kɔn te kɔn rɛy wi̱i̱ni diaal ti̱ti̱ banɛ support dan la jɔ ciɛ man ni Nyajueny banɛ man Nyajueny kɛnɛ gua̱n Nyajueny banɛ te dan banɛ jɛ mat thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ tɛth lɔcdan banɛ nyuak kɛɛl kɛ kä gua̱thni diaal. Ma la lar kɛ jɛ kɔn dan support ɛ ci ɣöö inɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r ca duɔ̱ɔ̱r dee luɔ̱ŋ. Ɛ mi cɔal i̱ nyuur maar. So nyuur maar kä kɔn kɔn diaal kɔn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ lät kɛɛl. Jakɔ kɔn diaal kɛ ɣöö jɛn banɛ la nɛy ti gɔm. Ma mual diaal ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ ɣöö ci lat ɛmɛ cieŋ wun kɛ ɣöö jɛn ba lar naath. Kä ci nɛy ŋi̱i̱c kɔn nɛy tin kɔn te kɛɛl kɛ ji̱. Kä social media. Ci nɛy kam nyaada kä ci nɛy nyuɔ̱th nyimaara ci kɔ jiö jɛ nɔn kä nɛy dundun. A lan mi gɔaa lɔ̱ŋ. Mi wä kuäärä Kuoth mi ciɛ cuɔr yal kä thiek naath. Puɔ̱nydä ɣän Mary Yaŋ dɔɔdä ri cu gɔaa bä lɔ̱ŋ ala ɣöö dee te thi̱n ɛn ɛmɔ, lakin cäŋ cɛ bä te thi̱n puɔ̱nydä physically, so bä te thi̱n kɛ yiëëdä. Bä te kɛɛl kɛ kɛ bä kɛ guɔ̱ɔ̱r ɛmɛ ni thuɔ̱k kä mi ciek kɛn ɛmɛ mi di̱t ni jɛn ɛ ta̱a̱ lɔc kä ŋa̱ ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Ciek ɛmɛ cieŋ ɛ dan tɛmɛ ci rɔɔdɛ lät kä jɛ. Tɛmɛ ci rɔɔdɛ lät kä jɛ kä social media. Ci nɛy ti ŋuan ni kɛn in kɔn la lät kɛ ti la lo̱k ɔ lät kä mi jiääk cikɛ kɔn kac puɔ̱nydɛ nɛ. Tɛkɛ ciek kɛl mi cua jɔwdɛ cua jɛ liɛŋ käm video dɛ nama ca kuɔt. Cɛ ciek ɛmɛ cɛ jiök ɣöö nɛnɛ lät ku diaal kɔn lät mi la guiy rɔɔdu tɛɛr amɛ nɛn ji̱ tɛɛr amɛ nɛn ji̱. Cɛ ji̱ moc kɛ buar te cäŋ ni niɛn jɛn bä. Cɛ dee mec tuɔɔn wä jɛn dee tekɛ ram mi dee nyaadu kuɛn ciɛ dee te ram dee gatdu kuɛn. Ɛn cua tök dɔl gua̱a̱r dan ɛ ta̱thi̱n ko̱ran la ŋi̱i̱c kɛ ji̱ kɛ lät ku ce̱tkɛ min ca lar ɛ Baibol ɣöö ba jiɛn ŋi̱i̱c kɛ dɛy kɛ. So mi ci cɔc Nyajueny cɛ jiɛn ni cäŋ ni ɛ walɛ. Tɛ̈th lɔc mi di̱t lɔ̱ŋ kä mama mual.